So sathi khan, ami khan aro etu landslide jaga te aro punchi na ase. Jun jaga etia Kisama aro Kisama Heritage Village laga age te etu hoi thaka landslide. Aji third day, day 3, June 2025, early morning latest update ase. So jakali ami khan ahina yate aro capture kurise. Jakali capture kurina ahate ami khan apni khan ke bi dikhaise, apni khan bi moi la piche te dikhi thakibo. Etu tu retaining wall thakise. Enika manu aha ja kuribole pare. Moikhan bi aha ja kurina uphale para bi video banai thakise. Hoile bi etia tu kali tu etu retaining wall enika thakia bi sob jai jaise de niche te. Aro etu trucks bi olop tu opor te thakise. Aro olop free thakise. Hoile bi etia tu mati jai na thake bon kuri di ase. Aro first day tu etu side wall te thakise etu truck tu. Enika thakise. Aro etia tu niche te aste aste jai ase. Aro etu khan bi sabo pare apni khan. Bishi niche jai ase de etia tu. Etu wall bi enika thakise. Etu part te thakise wall khan tu. Actual tu etu wall tu etu rasta laga element etu line te thakise de. Etu rasta ase, etu la element side retaining wall thakise. Hoile bi tani tani kena niche te punchai dise sabi. Aro kali tuk tu etu khan bi olop age te thakise, etu khan sob ja shuru hoise de. Ena hoina kobo napare, etu tu bishi jabole ase etia bi. Aro kam tu start kuribo napare ena ase etia, kile mane mati tu ja ase, ja ase. Eku kuribo napare. Opor para bi aro ahibole bishi chance ase. So sabi apni khan. Enika ase. Aro yate trucks thaka khan toh line thaki ase. Etu khan toh sob jai jaise. Bishi bhag toh ekta duita he yate thaki ase. Kile mane etu rasta etia hobole etu chance nai. Etu karne bishi trucks khan toh return back jai ase.